Nyan lam ulée lé phon ka miké keu rezeki nyoe. Nyoe inoe tu jaminan masa depan. Ya, lam ulée tu. Nyoe pun pajoh pat dadu, nyoe pat rezeki. Karena kiban dan ibadat meunyoe hana rezeki. Butuh makan minum, butuh pakaian, butuh nyoe, butuh jih. Nyan karena rezeki nyan, bak yö keu gasien nyan, inan hana jameh tamong, hana jadeh tamong syeuruga. Bak yö keu gasien gadôh yö keu nuraka. Bak yö keu susah udeb, gadôh yö keu susah maté. Tapike bék, bék susah udeb. Jadi, masa depan lebih baik, masa depan lebih baik, ya, jaminan masa depan, kebutuhan masa depan, rezeki, rezeki saja lam ulée geuh. Pajan habéh geupike keu rezeki, watée habéh rezeki. Ya, jadi, ya, ulée-ulée rezeki, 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 minta rezeki, minta rezeki, sampai habéh rezeki. Bak mita, mita rezeki. Nyan inan bermacam kewajiban terbelakangi. Gagal harôh geujak mita ileumé nyang wajéb kareuna sibuk bak mita rezeki. Gagal ibadat nyang wajéb kareuna sibuk mita rezeki. Bermacam praktek-praktek haram geulakukan kareuna persoalan cari rezeki. Maka Allah neupeuingat, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Kamu boleh punya harta, kamu boleh punya anak, tapi jangan sampai kamu hancur oleh harta dan hancur oleh persoalan keluarga dan anak. Jaga keseimbangan itu. Allah neupeuingat lam Al-Quran. Maka pakriban hadapi rezeki nyan nyang bék meuganggu, nyan hinan payah tawakal. "Wa 'alallahi fatawakkalu." Payah beuna ileumé tawakal. Dengan segala bentuk level tawakal. Nyang mita ileumé lom. Oh, ma jai that. Ai, nyang bak ileumé ka jai. Ka meuri jai, ka meuri hék. Cuma mita rezeki sikit, tapi-tapi bak meutat. Hansip nyang kana. Ilmu tentang tawakal itu wajib. Berdosa ndak tahu tentang ilmu itu. Karena orang beriman diwajibkan tawakal kepada Allah. Boh tawakal bil asbab atau tawakal bi ghairil asbab. Beuna ilmu tawakal. Karena itu kehendak iman. Kehendak tauhid. Tawakal itu, itulah mengamalkan tauhid.